Bienvenidos a un nuevo video, espero se encuentren muy bien. El día de hoy es viernes, es el día 2 que estamos por acá en el rancho. No alcancé a grabarles el desayuno, pero en el menú nos tocó desayunar huevos. Cada quien se hizo huevos a su gusto. Como pueden ver, mi papá está limpiando ya esa mesita para extender el tablón, porque ya llegó mi tía, mis primas, sus esposos y los niños. Entonces, pues ya casi se llega la hora de comer. Ahorita son como las 12:30 más o menos. Mi tía, de comer nos toca hoy camarones. Mi tía está ya ahí limpiando sus camarones y por este lado mi prima y mi tío le están ayudando a mi mamá a colocar el papel tapiz para que esté pues mejor aquí esta como barrita de la cocina, se podría decir, ya que la de abajo estaba como oxidada. Entonces mi tío, que es carpintero, le hizo una tabla y ahí están pegando ese papel. Y acá ya si no está bien activado, no sé por qué. Que lo sacaron. Yo digo que así. Así le firmamos, ¿no? Pero eso dónde está. No, pues ahorita lo cortamos de aquí. Ahí con el cuchillo, no te quitas. Pero no le cortamos aquí para que no se te largo. Para nada, ¿eso? ¿Sí? No, sí. Mira tus ojos, y su nariz, la boca. Por este lado, mis primas que acaban de llegar acá ya armaron sus casitas, están inflando ahorita sus colchones. Los niños ya están adentro de la alberca, acá Nia con sus primos Matías y Mauro, que el agua apenas se estaba calentando, pero ellos ya estaban ahí adentro antes de tiempo. Les pusieron también su sombrita y así quedaron acá las casitas de campaña. Y ahorita vamos a hacer espacio pues para las nuevas casitas, ¿no? Para que en el frío estén acá. Y como aquí nada se complica, mi papá se trajo la licuadora y la conectó a la batería de la camioneta. Entonces ahí está él licuando su cebolla y ajo para hacer los camarones. Por acá mi prima, mi tía y sus esposos están ya ellos limpiando acá la parte de sus camarones y picando la verdura para hacer el arroz blanco. De este lado, ahí está ya calentándose a la leña pues la cazuela. Mi tío está haciendo acá otro tipo de camarones como en caldito. Del otro lado está hirviendo, de un lado está hirviendo las cáscaras, del otro lado está cocinando ya jitomate y cebolla. Y allá mi prima está poniendo ya la mantequilla para empezar a agregar el arroz. Y así cada quien aquí en la cocina, conforme se va pudiendo, conforme al espacio, se va organizando así como por familias, cada quien lo que vaya a necesitar cocinar. Acá mi tía también está partiendo ya sus verduras para agregarle al caldito ese de camarones. Y pues bueno, así va más o menos esto de la comida. Hay que empezarla a preparar con tiempo pues para que alcance a estar a la hora que nos dé hambre, porque como somos muchos, pues hay que ir como que por pausas. Acá están los otros muchachos, mi primo y sus amigos jugando un rato el Monopoly, que ya llevan ahí buen rato picados. Y acá está mi hermano y mi primo. Las niñas y nosotros dormimos en esa casita verde que está atrás a un lado de la casita de juego de las niñas. Y también como Alani veía a los niños que estaban adentro de la alberca, pues ella también quería meterse, nada más que estaba haciendo algo de aire. Entonces mi mamá me dijo que la pusiera acá adentro de la lámina. Aquí en medio de la sala le sacaron esta tinita
Y ahí se bañó ella un rato. Mientras mi mamá me la cuidó, yo también aproveché y me metí a bañar. Comadre, ¿te parece que puro cocinar, verdad? Si quieres le echamos, yo no sé, pero como se decide. Ya por la noche se llegó la hora de la fogata. Mi papá la puso aquí arriba de esta carretilla que ya no sirve para mayor seguridad de todos. Entonces ahí estaba poniéndole como pasto seco en lo que agarraba la leña de abajo. Y ya una vez que agarró la leña de abajo bien, los niños se pusieron a asar unos bombones. Y ahí estamos todos alrededor. Por este lado, la hora de la cena, el día de hoy tocaron deliciosas pizzas hechas por mi tía Lilia y mi tío Gabriel, que ellos hacen la masa y se la traen desde su casa ya precocida, ya hechos así los, ¿cómo decirlos? Pues las pizzas individuales o los circulitos estos ya de masa, y aquí ya nada más la preparan. Aquí está mi prima Nayeli y su esposo Juan José preparándolas. Ya le ponen pues la salsa de tomate, el queso, y ahí tienen adelante todos los ingredientes para el gusto ya de cada quien. Jamón, salchicha, jitomate, cebolla, chile verde, y todo lo demás, los ingredientes para cada quien. Y se improvisa del otro lado, donde se cocina, un pequeño horno para que las pizzas estén más rápido. Ahorita les voy a mostrar del otro lado. Aquí mi tío Gabriel ya va a meter esta primera pizza, que ven, como pueden ver, se traen sus charolas y todo, y quedan, la verdad, como son a la leña, quedan súper ricas. Aquí ya está metiendo la primera pizza. Y la verdad es de que están muy rápido. Ha sido esto desde el año pasado, hace 2 años, a prueba y error, porque la primera vez iban a contar, recuerdo que unos 5 minutos o una cosa así, pero la leña estaba demasiado alta y a los 10 segundos ya la estaban sacando porque se estaba quemando. Entonces esta vez ya mejoraron aquí el hornito que les digo improvisado, como pueden ver, con los ladrillos arriba y abajo. Entonces, así poco a poquito van saliendo. Aquí ya está saliendo, ahorita les digo, están revisándola. Ya no tarda nada en salir esta primera pizza. Gabriel parece pizzero. Y para que estuvieran un poquito más rápido las pizzas y el queso se alcanzara a derretir en lo que la masa se cocía, le pusieron ahí arriba los ladrillos, le hicieron un espacio y, como pueden ver, pusieron el carbón caliente y así estuvieron más rápido. Por acá están el resto de las pizzas para todos los demás y pues ya se imaginarán que están deliciosas. Entonces, por este video, este día ha llegado a su fin. Espero me acompañen el día de mañana también y nos vemos. Adiós.